Амалхъомады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдоны нымӕц нӕ республикӕйы рӕзы. Бирӕтӕ пайда кӕнынц амалхъомады финансон ӕххуысы фонды лӕггӕдтӕй. Ныртӕккӕ хицауад алы къабазӕн дӕр ӕфстау ӕхца райсыны ставкӕйы процент ӕрныллӕг кодта 3% афӕдзмӕ. Мадзал суинаг амалхъомты куыд разӕнгард кӕны, уый тыххӕй Гӕззаты Зӕринӕ радзурдзӕн. Маргарита Игольникова рагӕй бӕллыд йӕхи кафты студи байгом кӕнынмӕ. Чызг каст фӕци Гергиты Валерийы номыл аивадон колледж ӕмӕ культурӕйы паддзахадон институт Мӕскуыйы. Уый фӕстӕ сфӕнд кодта Ирыстонмӕ ӕрыздӕхын. Йӕхи фӕлварын райдыдта канд хореографийы нӕ, фӕлӕ ма амалхъомады дӕр. Мы открылись ровно 2 года назад. И когда пришло время открывать студию, потребовались некоторые средства для создания ремонта и благоустройства наших залов. Пришлось прибегнуть к фонду микрофинансирования, который дал нам возможность продолжить нашу деятельность. Цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ райста, уыдонӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакодта, балхӕдта ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Студийы авналӕнтӕ уӕрӕх. Ам уыдзӕн балет, нырыккон ӕмӕ кавказаг кӕфтытӕ, фитнес, йога, стретчинг ӕмӕ гимнастикӕ. Ног студийы зӕрдиагӕй архайынц куыд хистӕр кары адӕм, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Фидӕны Маргарита фӕнд кӕны ноджыдӕр иу зал байгом кӕнын. Занимаюсь смыслом своей жизни. Для меня это очень ценно. То есть возможность реализовать свою мечту была для меня основной целью в жизни. Цъӕхилты Сослан та йӕхи хъӕууон хӕдзарады фӕлвары, дары бабызты французаг мыггаг мулард, ласы сӕ Стъараполӕй. Амалхъомады финансон ӕххуысы фонды тыххӕй фехъуыста йе мбӕлттӕй. Взяли 500 тысяч, и условия именно вот в пределах этой суммы на самозанятого, они были самые комфортные. Комфортные как по нагрузке процентной, так и по самому процессу получения. Ацы бабызты дзидза у диетикон, зындгонд хӕринаг фуагра кӕнынмӕ дӕр дзы пайда кӕнынц. Мӕргътӕ тӕрсаг кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сӕм уӕлдай хорз зилын хъӕуы. Цӕмӕй мӕргътӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ уа, уый тыххӕй Сослан сӕрмагонд зӕххы хай радих кодта ӕмӕ йӕм базылд. Ныр дзы ис донмарӕн, дзаг ӕй кӕны цӕугӕдонӕй. Уымӕй уӕлдай ма бабызтӕн ис, зымӕгон кӕм вӕййынц, ахӕм бынат. Хӕссын сӕ хъӕуы, ӕрмӕстдӕр химикон буаргъӕдтӕ кӕм нӕй, ахӕм холлагӕй. Йӕ балхӕнынӕн дзӕвгар хӕрдзтӕ ацӕуы. Вот вы видите такие кормушки. Они всегда находятся в подвесном состоянии. Когда утка здесь на сетке, они спускаются к ним, они едят, питаются, потом они снова поднимаются. Ӕмткӕй райсгӕ ацы бизнес куыд ӕмбӕлы, афтӕ рацаразынӕн бахъуыд милуан сомӕй фылдӕр. Цы ӕххуыс ын радих кодтой, уымӕ ма йӕхи ӕхца дӕр бафтыдта. Ныридӕгӕн Сосланмӕ ис 500 бабызы. Фӕнд кӕны йӕ фермӕ рапарахат кӕнын. Ахӕм гӕнӕн та йын фӕзындзӕн амалхъомады финансон ӕххуысы фонды фӕрцы. Хицауад алы къабазӕн дӕр ӕрныллӕг кодта ӕфстау ӕхцатӕ райсыны ставкӕйы процент. Ныридӕгӕн у 3% афӕдзмӕ. Уый уӕлдай тынг разӕнгард кӕндзӕн, амалхъомады йӕхи чи фӕлвары, уыдоны. Наблюдается рост заемщиков потенциальных, то есть люди обращаются к нам, а привлекательная процентная ставка дополнительно стимулирует их привлекать средства в виде микрозаймов от фонда микрофинансирования. На сегодняшний день приоритетными направлениями видов экономической деятельности считаются сельское хозяйство, производство, туризм местный, а также социальное предпринимательство. Ацы къабӕзты райрӕзтӕн райсӕн ис 5 милуан сомы, иннӕтӕн ӕртӕ. Ӕфстау ӕхцатӕ раттынц 3 азмӕ ӕмӕ сӕ спайда кӕнын зын нӕу. Гӕххӕттытӕ куыд хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ цы хуызы хъуамӕ уой, уымӕ та амалхъомтӕм фӕкӕсы сӕрмагонд куратор. Уый дзуапп ратдзӕн алы фарстайӕн дӕр. Есть требования, выдвигаемые фондом микрофинансирования. Если предприниматель соответствует этим требованиям, он получает этот займ. В дальнейшем предприниматель должен предоставить нам первичную документацию о целевом использовании и расходовании этих средств. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы пайдайы хъуыддагӕй йӕ бӕллиц цардмӕ рауадзыны фӕдыл спайда кодтой дӕсгай адӕмтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Галабаты Анна, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.